Ei teng zong Tedim mite pen music siam mahmah thei, guitar siam mahmah thei, sise ya khai nung bak ci ya lo mate. Kisuang lian ta ung e. Tua ciang in ah good news khat pen Sia Cin No le Sia Nu Cingpi te mawk hi ve. Japan leitang khai ci na hoih lua. Halleluiah. Hanciam zong kul khol lo tua khai ve. Hong ngen mahmah. In ko Japan a te na Make in Japan ci bawl kei ua Sia Cin No. Tua ciang a pen bangmah zong na US a suak khel zong a pen Make in Japan ding ai ve maw. Tua pen kinial thei lo ding mate. Kitai tua ciang te ni zang ciang te mate. Make in Japan. Tua pan thumang piaksak. Tua le Sia Dai Sun te zong lungdam mahmah mah ci le, hih bangin kha lian laitak in ah innkuan kim in ah la sa ziahziah mate, Lian Sai Mang la siam lua saksak ke. In ah Topa'n thupha piaksak in ah hih bangin ah ei tha pia thei in ah Pasian a hun a cin ciangin hong tuak liailiai mate, innkuan te zong a thakin Topa'n thupha piaksak ta hen. La moite zong no nupa zong zam cin ah la innkuan la ci khat mate. Mai ding ni la moite sawh siah pah mai ni. A cia mak khan. Mai ding ni la moite seh pah mai ni mai. Tua ciangin ah, denai gen sa ban zong le. Tuni takah i mai kha i pun gam suan ka ciang a mun nong tam mo le suan sa ki khan. Kei gen a sunga mai nipi ni kha ni 6 ni te. Khai pin hun pi na, khai pi pa, khai pi hun pi na. May kha 13 ni pen Sia Cin Thang hun dang le ko pen ni pen ni hi na, tua ni pen nia, nupi makai, President nu, tua ni pen na hun hi. May kha 20 ni pen ken hun pen Sia Za Men hun zang ni na. Tua ciang May kha 27 ni pen de tu ke Sunday zong hi na, tua ni ken hun zang na, ya. Sese, ci ciang pen bau pen hun ya, tua ni pen ken bang mai kei zong na lungdam ko mate. An kuang khop na. Hong lung nuam ing e. Kuan man na, 27 ni kuan man na hi, na sukha vet kei vo. Amau nomte mate. Tua ni pen kei ni hi mai hi na tua ni. Ina tua khit ciangin na tua ban siah pen hiah upate kipan tavuan ni tena i hun dan dia mau hong gen ding a kei pen step down ding mate. Kita ngei ci tua. Hong gen tu nen, hong gen sa sa, hong gen mai suang ni ngei. Upate hong gen ni haksa sa i ciang maw, mi le mi ciang a ci hong ana maw ciang hong gen mai ni. Mate. Tua ciang na. Tuni pen ka lungsim sung nungin a siante sang va pai na siante hon na amau, sianpa le siannu ken hong ken ina ci mai ni maw, va pai ina. Va tung ina bo-pi zong no mai ciang a tua teng a sang uh i a motto tua pen ka lungsim sung lut mahmah ciang a hun zatna sung a thiah ding ka cih cih leh hong lem lo ciang tuni pen tua. Tua theih nuam ing mah hiam cih leh hih thulu pen kei ngaihsutna tawh, ka lungsim sungah sukha mahmah ciang na tua pen tuni na hong sawnna nei ding cih tua tel nuam ing. Hih amau sang, siante sang le bo-pite sang in, a sang in motto bang hiam cih leh Mastery for Service ci se ve. Tua le hi cian leng, master, master, master. Hi ciang sia hi mawk ei ve. Hi ciang tu hi ciang music bang en master key ci na. A key khat na mai ve, A, C, A, B, C, D key ci na. Tua key, key man ke tua tawh taih dingin tua man ding ama tong ti ta tua pen. Mastery ci ciang na skillfulness. Nasepna khat peuh bang cuan cuan cin cin. Mate. Gentehna an huan le i an huanna ah paipai na na huan thei ding ci bang. Tua ciang puan sawmna le zong puan tuni na, tuni kho hoih lo ei le tuni in tua zan pai thei in ci. Nipi khuavang ni nu hong kop ten kiang kuan kai ciang a thei kai ve. Puan hong tun ni pen nipi khuavang ni, ni nih ni thum ni ciang puan tam ai ve. Tua pen man khan man thei luai tai ve. Tua ciang puante zong tuang tun ni sung bang puante dan om thei hiam ci thei thei luai tai ve. Tua saibawlte zong tuni pen kho hoih lo ciang sai mi tam ding maw mi tawm ding maw ci pen khan man thei ta. Tua pen mastery kici ai ve. Nidang lai teni mah Pa Vum Tual in ah sese san minthang mahmah ai ve. Tua minthang luai cianga vok khat a ham le tawi bangzah pha ding hiam cih man thei. Khat man thei ziau lai ve. Bawng bang a eng uh le hih pen tawi bangzah pha ding hiam cih. Tua pen master hi mawk ahi ve. A sase sahna tawh kisai na nak tel luai cianga tua hi bang. Tua tuni in ah leitung nuntakna sung Pasian in ah mihingte nuntakna sungah an ne mawk ding, tui dawn mawk ding a, tua ciang galkhat man zuan ding cih pen Pasian deihsak lo hi ve. I nuntak sungah na hoih khat teitei sem ding, service khat teitei tua sem ding cih. Tua man ah hih amau thulu pen Mastery for Service tua gen nuam hi hang. Mastery cih ciang a skillfulness, position, ahih kei leh authority. Mihingte nuntakna sungah ci ve. Human nature has two sides. Mihingte nuntakna sungah veilam taklam mate side nih, na phet mate nih kinei ve. Khat lam bang hiam cih leh individual le private. Khat lamah ci le hih gawne pan ci le, hih lamah pen individual le private. Private mate kei bek hi ning ei, kei bek tang len ning ei. Tua pen bang ci hiam cih leh live alone. Khat kia bek tang ciak a nuntakna. Tua ciang hih lam leuleu ah public le society ci le mi tawh kizom khawm a nuntakna. Share with others. I zawnna, i hauhna, i neihsa lamsate mite tawh ne khawm dawn khawm nuntakna tua pen hi ta hi. Tua le tuni in ah i nuntakna sung in ah hih i nuntakna mahmah tuni in ah two sides kinei ta. Tua le en koi lamah, koi lamah pen kei kia bek khong, kei leitung ah keimah bek hi ngei ci-a nungta nuamte maw, ahih kei leh ka neih sunsun mi tawh hawmkhawm ni, nuam leng dah leng mi tawh kipawlkhawm ni cih tua koi zaw teel ding cih tuni in ah hih mipilte in ah human nature has two sides tua hi ve. Tua pen nih dan a ci phot ni maw. Pasian in ah God given gifts to serve. Their neighbors, i vengte, i paamte, tua ciang ah society, tua ciang ah hih bang a community khat mate. Tua ciang in ah a tangzai zaw ci leng leitung khempeuh ah tua pen amau i motto sungah zong a kihel kha hi cih gen nang. Tua le tuni in ah kidong kik leng your world, my world ci-in ah ei leitung ci ciang ah ei nuntakna sung i world view mate. Kong gen hi zel tua step li teng sungah tuni in ah i nuntakna sungah primitive, tribal, national, international level thum teng mate state li teng sungah tuni in ah nang i world ci ciang ah na world view, nang i ngaihsutna bang a om na hiam cih leh pawlkhatte pen primitive ah om kei ta mate. Pu King Mang in ah a laitang sungah Naypyidaw level ci khong, international level, state level ci level thum ah a thei na. Ei level, i ngaihsutna himhim, tuni in ah i ngaihsutna himhim pen state level maw, tai ne pi ne sen lamah tua ciang kimawl pek maw, ahih kei tua ciang ngaihsun pek maw, ahih kei leh tapi lo a tai ta maw, ahih kei leh naingan cia a pipi saya maw, cih dan a koi tengah ei i nuntakna i mawl hiam, i world view mate om hiam cih a masa nih dan a tua gen nuam hiam. Tua le tua sungah hih mastery for service cihna sungah nam thum a khenna sungah bang khatna bang hiam cih transforming cih. Be transformed. အသွင်သဏ္ဌာန် ပြောင်းလဲခြင်း။ Dena gen sa hi, dena i world view pen koi ciang om ta hiam? Isaiah nama kua bek kua san, Isaiah kua han tap kua han ci ve. Isaiah pen ama kua sung han hangsan le, va so kha le tek tek sang tep la lak kei ve hi na. Ama kua hangsan mahmah hi, a kua lam la hangsan khol lo ci dan. I kua bek a, kua bek sa mawk a hangsan mawk an ci tua pen i world view khat. Tua i thei ding hiam? Roma a lian 12 a neu 2na sung en lehang, leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahsak un ci. Do not conform, but transform ci ve. Leitung mite nuntakna sungah hih la hong a la a, balulu ngial lo pai in pau ngan ken. Na nuntakna Pasian ki-transform sak in. Pasian kipuahphasak in. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kipuahphasak kul mawk e tuni in ah. Leitung mite taka thu-um lo mite i nung khawng zui in ah tua bang dan a gamta mawkmawk in, lawmte dawn bang, lawmte tep bang, ke lawmte hih dan a hih mawkmawk in la na nuntakna Pasian ki-transform sak in, kipuahsak in, cih Paul in ah a ngiat hi. Tua tuni in ah i ngaihsut ding transformation cih nidang lai in ah Martin Luther. Tua kong gen Martin Luther King Junior maw. Tua pen Martin Luther King. Martin Luther in ah transformation nidang lai in ah hong bawl hi, tua pan a kipan tapi dong suak, tua piang ci mai ni. Tua tuni thei ni transformer ci zangzang hi meh transformer. Transformer cih ciangin ah Kawlgam sungah bang tua pen bang kici hiam cih leh bang set up, step up kici se ve. Tua in bang hiam cih leh meitha pen lai in ah ci. Meitha lai in ah hiah takah kem. Tua ciangin ah tua transformer hi kei leh tua step up in ah meitha a tawmna pan a a hopkhia ding leh tua pan a hawmkhia kik ci. Cih ciang balance zon sak ahi ve. Meitha khauh mahmah khat pen voltage 50 a pai pen hi tak kem in ah tua ciangin ah 10 khat khawng hawmkhia a man kem. Cih ciangin ah hih transformer cih ciangin ah i nuntakna sungah Pasian zong tua ding deih i kem mawk ahi ve. Transformer ahi in ah a hatte zong i nuntakna i hat leh zong tua kem ding in ah i hat lohna hawm kik ding. I hat lohnate zong a hatna hatsak ding ci dan a tua a deih hi. Transformer mate. Tua leh tuni in ah transformation in ah bang deih hiam cih leh sacrifice mate leh surrender. True transformation requires sacrifice and surrender. Tuni thei in ah naingan i pata i loka sungah nung zong gengen kai ve. Na ciamteh mahmah nidang ciang ah Sia Pau Bawi i gen ciang mipilte a kei leh a bang ei a lawmte hon tua gen tua gen ci dan a mipil bel gen maw. A ci dan tunin kei ngaihsutna pen teke bata i a kei leh naingan i loka sungah a sinaman taktak pen mihau ci om ngei lo hi. Tamai sung en le bang hang hiam cih leh a nuntakna sacrifice pekhia e pekhia. Tuni nei pite nunah sum tampi tak hi maw hom mi na pai cianga teng 300 lui ziauziau ai ve. Ei a ding bang kei pen le zen le maw te tua teng tua le maw tua kinei lo ci kin kian te ve. Aman a ngah sunsun teng mi pia. Tutak en leucin, bata hi loka sung en leucin. Take take, a sita man taktakte peuhmah hong hau lo ding hi. Bata hi loka sung, a kinai ngai hi loka sung en leu tua dan ai ve. Tua pen limtak ciamteh in. Bata hi, ai kei le nai ngai hi loka sungah a man taktakte pen Jesu khekham mang zui ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nidangin Sia Kham Bawi ei mi sungah Pasian thupha hong piaksak. Chin Pyine a taita, Kawlgam a taitate a kiatteh mahmah khat hi. A khuan hi nang ngah lua, APTS bang hi aw ka laina. A lawmte Mangkang siate na, na mawtaw ding cin. Pian tua pen wan hua taka Philippine nu siate khat pia ziau ding ci khawng. A khuan hi la ngei lo. A lak phial dong mi khat pia den kei ci bang dan. Nidang laina Philippine sangkah laina mission nasepna sung ka pa honpi khat, upa khat pen. Amah zong ngah mahmah sam, na hang ngah pen a san ni ciang a naupangte a pia khin, pia den kei, pia den kei maw kai ve. Nidang nan ti dola sing. Khemong tante i a daw maw. Ong in mahmah, pau huai, pau huai cin. Kong ngen hi zel e. Anti khana su tong yau cin. Sung ka nei lo ciang a pai na. Anti khana su tong yau cin kong maw. Sung en tua ciang a, pau huai khana no. Hong ci zen, thungen khit ciang tua ciang, tua pai na. Tua love gift hong pia e. Tua bang peuhmah a taktak hi ci leng, a nei zong hi khol lo hi ve hi na, a nei sunsun. A tua tate na, a mawhpuak dia piak pen hi mawk ahi ve hi na. A ta nei lo. Tua ahih manin tuni in ah Korean missionary te bang hi ciat leng pen, ken observe ngei ka hi ve. A nei na sak uh leh ei sang zong nei lo sum ahi ve hi na. A hiang pek hi kei mawk ahi ve hi na. Kituak peuh leng bang dunia kei leh bang a hiang kisap ci na. Mission nasepna pongpong ahih nak leh amau pek hi den kei ci bang dan a om den kei hi ci tua. Ka cih nopna tuni in ah Pasian mi taktak ahih kei leh naingan hi loka sunga a hi taktakte pen, a taktak pen mihau a om zong a hau lo hi. Mate, a zawngin nungta hi ci tua hi pong ning i kep ding tua ding hiam. Tua hi tuni in ah nung in ah awging sung bang om hiam cih leh, siapa khat ci ve, ko sia teng gen mai ning hia, Sia Cin Nu om maw, Sia David om sam in ah. Siapa khat pen pawlpi mite in an ne ding a sam ci, a sap ciang a, tua pen bang mei ta lawng khen. Lawng khen khen ahih ciang a, a sam nun pen a meh ding pen bang mei ta. Ante meh mate. Ante meh huan, huan na tua. A ne ding sap siapa zong pai ta. A inn tun ma deuh a khat in ah, ma hoih na muai ciang a, sia khat a la ba ung. A no tua le tua. Sia cin cuma lo si ma le mel la sa wa ci, ba hen cin le ci, wa ta hen ci. Tua le siapa na, tua le bangbang hi ta le tuni na, tua le tuni om mawk hi cin. Ka khan ka vei lam ah hong len un, khan ka tak lam hong len un la. Hong zo pen pen na mun ah kei pai ning ei ci ta maw, siapa zong ngian siam bilbel ahi ve. Sia thu ngen na hoih lua ciang a. Tua le hi lam ah voksa in ah kai, hi lam ah an ten kai ciang a, siapa in voksa duh pen ciang hi lam. Hi nuang nuang pen na. Voksa zo voksa mah hoih te ka voksa ning ei ci. Tua pai. Tua tu tu awging sungah tua om ahi ve. I cih nopna tuni in ah transform ma, ke transformation, ke be transform. Mate, i nuntakna sungah tua bang dan challenge le opportunities, mate, khuan hi le challenge tampi teng om ding, tua sungah ei koi lam i bang khat zaw hiam cih i theih ding tua te hiam. 1800 kum in ah ci ve, America na pawlpi neu mahmah khat sungah upa nih om ci. Tua upa nihte pen hong kilungsim neih tuak uh ci ve, lungsim gal kidona nih. Bang hiam cih leh, siapa in ah a tungsim sialsial a, a lukhu, ngen a, a lukhu mate, kei dan a khu kiukiu khat pen. A lukhu ngeina pen takah, lukhu khaina khat om se di maw ciang. Innte, inn mihau ten. Tua a lukhu pen suan khai den kei. Tua le upapa khat in ah tua siapa i a lukhu khai denna pen na lakkhiatsak ziau e ciang a. Ei ci-in ah tua upapa khat in ah bang hang lakkhiat ci lungsim kinei. Tua sungah pawlpi buaina piang ci. A tua lo thupi hiau lo maw. Khamtung ah tua bang dan mah e, singlamteh, biakinn lam singlamteh koi a koih ding ci, a nung ah maw. A mai ah pawlkhatte a nung koih ding ci. Pawlkhatte mai ah ci, tua zong tua pawlpi a kitam tampi tak mai. Tua dan ah pawlpi a kitam tampi tak. Tua le, i nuntakna sungah bangci dan in ah tua le transform bawl ding. How to transform? Mate lian 5 sung en lehang, Mate lian 5 neu 13, 15 sung en lehang. Leitung ci le khuavak ci hong om ahi ve. Ci i cih pen ah bang lak hiam cih leh inward character. A kimu thei lo mate, inward character lak ahi ve. Nung in character bang ci ka hiam cih leh, character is what you do, no one is around you, no one is seeing. Character i cih pen na kiangah kuamah zong om lo, Siapa Huai zong om lo, Pu Suan zong om lo, Khaipi zong om lo, Pa Mang zong om lo, tua takah na sep lian pen, tua pen character. Gentehna ni nang lai in ah, a hoih lohna, mah tawh, zatenna ahi zong, tua ciang leh zu nekna ahi zong, bang ahi zong, a kei lak pak ding cih khawng, a kei lamkim, lamkim, lampam ah zun khawng, suak lo man tha pak ding cih khawng dan pen e. Kim le pam in ei, kuaman thei khin ci. I mel thei khat om le bel hi lo ve, ai a. Om khawng kei leh tha pak sai cih khawng. Tua i ve character. Character i cih pen na kim le pam ah kuamah om lo a na sep den character ci. Tua le ci in ah i nu a tau in thang lak hi ci. So, leitung khuavak light in ah bang lak hiam cih leh, outward testimony. A pualam ah i teci pankhiatna pen tua in lakkhia hi ci. Tua le tuni in ah mual tunga na meivak deuh seng na khuh kei un ci, seng khuh lo hi. Ci zong alna mang leh bang a phattuamna om ding hiam ci zen. Ci bang al ding pen tua thupi hi. I transform ding, i nuntakna mahmah tawh. Kuamah om ta kei leh, om ta leh i nuntakna pen Pasian mai-ah transform bawl ding pen tua pen thupi ding hi ci. Tua gen nuam hi hang. Kuamah om lo na i sep laitak. Nidang lai-ah tua ka lawmnute kiangah sang khat ka om laitak bang hiam cih leh, kimawl zia le kimawl kai ciang ka pu han deih lo. Tua le nitak sim pen tunghak ai kei le an nek kik cih pen a deih lo nge, ka pu han a deih lo ai ciangah an nek kik deih lo. A hiang kei pen amau a lup khit a naksiat diakdiak ciangah an va lup kik khiankhian den e. Ciang masi cuat tha cih dan maw. Tua pen kei khar tha khat hi maw kai ve. Amau om sung a duh lo banga om phiuphiau a hiang a, amau lungkhen a naksia ziahziah le tua takah phek sa leng khen a an va lup kik cih ziau. Tuni bangci dan transform bawl ding. Hun khat lai-in un lampi kimawlna sungah hih mi cing lo mate, mental le physical a cing lote kimawlna sungah ci ve, mi bangzah kimawl hiam cih kua kimawlna sungah ci. Tua le kua kimawl ta ciangah thau kilawn dih ta, thau lo ding ci ciang amau i a san ciang khat mate gentehna tua zah tin ready a cih a tai ding lian ciangah tua takah thau kilawn ding, thau kilawn ta. Hong kilawn le a lawm giat teng pen thakhat thu a paikhia ci mai ta, that zo. A hiang khat pen bel bang aw hiam thei lo. Amah cidam pha lo in tam aw kai ciangah, a aw mai ciangah hong thuatkhia zo lo. A lawmte paikhia na, mita 100 tai nai ciangah, mita 3 khawng tai khit ciangah amah thuat zo lo ciangah tua giat tengin le et in ah, tua giat tengin tua a tai zo lo pa pen kiang a pai in ah, a huat ang va kai in ah, a vekpi uh in ah tua hong din uh ciangah mipi khempeuh tengin ah khut beng ziahziah ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih pen community life, family life a suakta. Tua i nuntakna sungah ni nai gensa transform ma i cih pen a khauh mahmah zong kem, a ya a hal lote zong a khauh dih a tha pia kik, a hawm kik hi zel ahi. I nuntakna sungah tuni in Pasian tua ding deih mawk ahi ve. Amen. I thakhauh mahmah le zong thanem ta dingin ah i thakhauhnate zang ding. I thanem le zong thakhauhte tungtawn pana thakhauhna zate lak in cih tua te hi hang. Christian life is, ci ve, a life of relationship with others. Ei kia nai cih dan a, ei kia kitang ciak mawk nuam lo. A kitang ciak thei. Nga keu phe the ve ni lai me. Bitung mamam sai lo cih dan hi lo. Christian nuntakna cih pen kipawlkhawm liailiai. Nupite pawl, khangnote kei le upate cih bang, tua ciang a pawlpi cih bang muin tua kipawlkhawmna. I neihsate gawmkhawm in ah ci missionary bang khahkhia cih khawng, siate bang samzo cih khawng pen i gawmkhawm ciang ki Christian life i cih pen tua dan ahi ve. Ei kia tang ciak mawk cih bang thei lo ci. Tua ciang i nuntakna sungah transform ma i suan thupi hi. Inform ma, mate. Ngai na ciang cia bek hi den kei lo ding. Tua taka, tua taka, tua min cei cia. A ciang cia bek information mate inform ma. A bawl bek hi lo a. A transformation, a transform ma ma i suah ding pen tuni in ah i nuntakna sungah Topa'n deih hi ci tua pen mastery for service tua pen check khatna hi ci tua gen nuam hi hang. Tua i man men bang gen nuam hiam cih leh Richard Neighbor kici. Tua pan bang lai a hiam cih leh ken zong ka lai bang hi a tua dissertation sungah ka bulphuh mahmah den. Christ and culture mate. Tua laibu a sah mah khat tua sungah bang teng om hiam cih leh Christ against culture, Christ of culture ci-in ah. Tua ciang ah Christ above culture ci-in. Tua ciangin ah Christ and culture paradox cih khawng. Tua ciang Christ the transformer of the culture cih khawng. Tua dan in tuni-in ah Jesu Khazih pen ei a dingin ah i nuntakna sungah i culture hong transform hiam cih khawng. Tua in ah sung ti. Nidang lai-in ah 1800 khawng khat a Pasian thu hong tun ciangin khamtung a kei Tedim gam hong tun ciangin mi tampi takte in ah, aw, no Tapidaw nuntakna pen bel i culture, i ngeina hong susia hi cih hi ahi ve. Ahi zong tuni-in ah Topa Jesu Khazih in ah amah in ah hong puaksuk message, gospel pen tuni-in ah i nuntakna sungah hong laih i ngeinate hong laihna mun zong om a, tua ciangin ah i ngeina banga Jesu Khazih i culture zong i tonzat om hi cih tawh i phawk ding hi a. Nihna taito ni le, be compassion, compassionate. Compassion mate, gayuna. Mate lian 9 a neu 36na sungah en le hang. Mihonte a muh ciangin a cing nei lo tuuhon bangin gimna ngahin lungkhamin om uh ahih manin hehpihhuai a sa hi ci. Topa Jesu in ah tua mihonpite a muh meimuai ciangin ah ci ve, hehpihhuai sa. Tuu cing bang le tuu banga tuu a cing ding nei lo a muh ahih cianga hehpihhuaina a sak mahmah hi ci. Amah compassion tua takin lut hi a ci ve. Compassion is not pity. Pity cih pen bang hi tam maw? Nang pen hong pity mahmah ve maw ci e. Bang lai maw, Kawl lai tua? PITY e. Tana. Cina om nai lo maw tana. Pity. Nang pen pity mahmah ngei. Compassion is not pity. Kha veve, compassion le pity pen kikhen thei lo hi ve. Ahi hang tuni-in ah taka bang hiam cih leh compassion i cih pen bel action kik ahi ve. Gentehna mi khat in ah a bill piak zawh lohna khat nei ta hi ve. A sangsa pia zo lo. Gentehna zong thei na hi ve, theihna pity mahmah na hi ve. Tana mahmah na hi tua pen. Ahi hangin na huh kei tua pen, nang a pen compassion hi nai lo hi ve. Compassion cih pen pai in ah, tutung na bill ken bang zah mai a cih leh, dollar 50 hi kei, 100 hi ci a, tua na va piaksak pen compassion. Compassion is action. Compassion is not pity. Tua khen tua thupi hi. Thuai na hong ten piak kei na, tutung ken sap ding om zo, ka bill piak na tampi tak om ei, cin thu ngaihsak kei. Ahi hang tua pen bel tua ciang tua man a, mi hehpihhuai mahmah khat, huh ding mipa khat pen pai a i va huh kei a hi tua pen pity bek hi ci mate. Tana le, tana mi tua le. Compassion a lo mate. Khatvei zingsang lam siau in ah pa khuan khat ah ka pai leh papi khat pen hong total kei ve. Ka et leh hih teng liam ni ngen total kei ciang amah zong pai pan phalbi laitak ahih ciang a tua suang tung a tu in tua tak a ni sang ngawi. Tua leh ka lungsim bang om hiam cih leh, hih pa pen coffee khat leisak ni cin coffee khat leisak in tua pen coffee khat honsak in tua pia. I pau kipau kithei lo maw ka ciang va pia ziau in aman zong dawn sam. Tua leh kei kua lam paisuak in ah tua ciang ka ciah kik ciang a tua kiang a papi nih bel tua hi ve. Tuate papi nih tawh kituak kik ka hih ciang tuate in ah hong en in ah a lai ci in ah bang ci ni a zahtak nang pia kei uh e. Tua lo dang nang zong tampi tak om e, hi tak ai ta leh tua ta Philippines sang ka lai bang. Kei compassion khat pen khat veivei pen mite pen ka muh ciang a hehpihhuai sa lo mahmah e, ei zong hehpihhuai napi hang in ah. Tadawng sa ci din, tana mi le ci dan a maw. Ei khat veivei mi pen hehpihhuai sa lo mahmah, khitui bang a luan hong om mai ve. Tuni vak leng, buta hong vak leng pawlkhatte tua ka muhna bang a zong nupa khat mate kum tam simsim. Kum 10 sih mah in a lawmnu pen dam kha lo in a lawmpan tutna leng tawh sawn in nisa hoihsak zel ahi ve. Tuate bang zong vak nuam mahmah dih ta leh hi thei nawn lo. Te pawlkhat khatte ang vak in ah tate khawng sawn kei leng sawn kei in ah, aw, mite bang in ah amau zong vak nuam mah i ci ngaihsun leh i competition khat pen lut ai man i pi khat maw. Hian ah bahu zo le zong pen competition hi nai lo ahi ve. Ahi zong tu tung in ah hi takah Jesu Khazih in ah tua mipite a muh ciangin ci, a cing nei lo tuuhon bangin gimna nga lungkhamin om uh ahih manin hehpihhuai sa hi ci. Compassion i cih pen takah nam nih mate. Sharing the feelings of others. Tua a cimawh a genthei minu mipa i ngaihsutna lian i a dinmun ah nang na om theih pen tua pen compassion hi ta hi ve. Amah i khansa chetchet banga na neih theih lian pen compassion dinmun hi ta hi. Possessing a desire to help them in their trouble. Bidokkha haksat mahmah ta tua a tuahkhakna pen, na huhkhiatna pen tua pen compassion i ci. Tuni Tapidaw nuntakna tang ngaihsun leng pen a taktaka pen compassion tam nai khol lo hi ve. Tana mi tua le piti ciang bek om hi ve. Compassion taktak pen tuni Jesu Khazih in hong deihsak hi ci. Tua hi pong deih hi hang. Hih Mate lian 9 tua i sim Lai Siangtho a neu 36na sungah tua laitakin ah leitungah mi bangzah pha hiam cih leh million 250 bek pha pan hi ci ve. Hih Jesu Khazih in ah a gen laitakin maw, mihonte a muh ciangin ci, ama muh bel mihonpi khempeuh ama i visualize mate, a muh dan ah pen AZCF te bek mu lo ahi ve aman. Bang dia ai, bas ai lu mate. Vasate na leitung a cina a muh dan a aman hong muh ciangin tua mipi khempeuh pen aman hehpihhuai sa hi ci ve. Tua laitakin ci, Jesu Khazih pen leitung pai AD kum a bang tai ta, kum 33 ciang nungta bek ci leng hih lai, hih a gen pen AD 20, ahih kei leh 33 ma hi dei ve. 33, 30 pawl ci ni. Tua laitakin leitung bup mipi pen tu-in ah leitung bup bangzah pha ta, 7 billions. Leitung lui 7 billions pa a om ta hi. Hih Jesu Khazih in a gen laitakin ah leitungah million 250 hi a, Japan lui tawh ka leng na sa lo. Japan te pen 127, 128 ta ci leng maw. A zah nih bek leitung bup lui a pha pan ahi ve. Tua teng a muh ciangin hehpihhuai sa lo mahmah ta. Tuu cing, tuu a cing nei lo, bang te tuu pen bang hiam cih leh, tuute in ah amau geographical moron ci-in ah stupid mahmah ci ve. Hih pathawi ni mi, pathawi mi ni a tha tawh en le hang hih tuute pen ah amau pen mihaipi hi ci ve. Bangmah thei lo. Mai a pai le bang bawm ding tel nawn lo. Kibung le lah thal thawh cih bang thei nawn lo. Ei mite bel tawh ngat tu leng ciang khuate kei lei kiang pan zam dih ve cin i hi liamliam. Tuute pen a puk nak le a khe leitung ahi na khat peuhmah phot pia tua ci suak cin mong kai ve. Gam peuhmah tel nam bel lo ci. Tua ding pen mu ai ciangin tua dan a mipi pen mu ai ciang man hehpihhuai sa mahmah hi ci Jesu Khazih in ah. Luka lian 10, neu 30 pan 35 sung en leng, "Who is my neighbor?" na ci, a ci om ahi ve. Na vengte na cih kua hi a? Khat vei lai na in naupangte na i kineih ciangin na vengte na ngai hia cin, ngai mah cih leh mate tua khong ngai kei nge cih leh na lawmte tai hia cin a, lamkim lampam ah hi cih en thei na om laitakin. A masa in kua'n mu hiam cih leh Levi. Siampite in mu, tua ciang Levi mu, tua Samari numei, Samari mipa in mu hi ci. Siampite, Levite cih pen siampi nam hi hang a siampi lo mate. Kumpi nam hi hang kumpi hi lo mate. Lamdang mate. Kumpi nam hi napi na hiang kumpi hi lo. Siampi hi na, siampite khat pai na, i ni pa bangci na maw a si nai tawh om kei ve ci. Paisan ziau. Levi mite zong pai na mu ina, oh, hih mi pa bangci ta maw cin paisan kik ziau. Bang hiam miu, siampi namte na. Samari mipa ciang ina, pai ina, tua pa lai in a na teng tuamsak in. Hotel ah koih in, a bei zahzah kong pai zah pe ning cih a man tua hi. Tua pen compassion. Kitai ve. Compassion. Step down, compassion. A tuanna la tung pan kumkhia in, tua pa kiang pai in a, tua ciang in a tua pa la in, a na khempeuh tunsak in, zinbuk ah koih in, kong pai kik ciang in a, a bei zahzah ken man kong pia ding hi, ci tua pen compassion. I nuntakna sa tuni in a, mastery for service. A ciang in a tua hi ta hi ve. Pasian a i nuntakna sungah i sepkhiatna tuni in a paipai nainai cuncun ciancian ahi nop leh tuni in a hih compassion tawh i neih kul ding hi cih tua deih hi a. 1996 kum chicken soup ci-in a, ei pau leh aksa tui. A tua pen tui, a tua pen bel bangci dei a, hih tapidaw ta dingin a, kha nuntakna dingin a, what to do le. Hei bel hong tam thei keng, Philippines mah tam mahmah ciangin a tua chicken soup pen sim leng, gentehna tuamtuam Pasian nasemten a sim ding hoih mahmah thei ve. Hih 96 kum ah chicken soup ah bang om hiam cih leh, California ah elementary, Mulatan ah bang om hiam cih leh, naupang no khat, amau sangkah pen naupang 13 a kah ci ve. Tua Mulatan amau naupang 13 kaina. Samuang ciacia pawl dei ve. Tua kaina, tua kah ciangin tua lak panin a 13 pan pan khat pen dam lo. Dam lo ahih ciangin ama dam lohna hangin a samteng mangteng chemotherapy a bawl ciangin a samteng pulh mang ta. Tua naupang no keukeu pen sangkah kik ciangin a sam om lo mawk, papi kum 50 kum 60 lai lo, a samteng pulh cih mawk om nawn lo ciangin ci, zum ding cih thei. A lawmte in a, a lawm 20 te in a, bangbang hi zong na tuni in a tua leh hih lawmpa pen sangkah ngam nawn kei mawk ci, zum kei ciangin a, ei teng in zong ka dong tua tuang lai me ci, tua 20 teng in a pai in a, a lu mettol. A mettol ciangin a tua sang naupang 13 teng pen kibang, a hi siate muhna mate, ei, nang pa, na lu tol ei, ahih kei leh na lu bang kha leh cih om nawn lo, vekpi kibang ta. Tua ding ahi ve balance. Transform a cih tua ahi ve. 80 le 90 kum pawl in a, ka unau pi man a, pasal nga teng tang sawm khin, numei teng bel mau, pa teng a, ei kham teng a, numeite lo lam, lo lam hi lel, pasal teng sang kha sa lam, numeite kuang khawng khawng siam bel cin, lo khawng khawng hi lel cin, mai nawt ding cin tua dan, pasal teng sang teng tang sawm, a nasem, a nasem, kumpi nasem e, ong ci mai ne. Tua ka pa na, nau kim in vak un la, cin tua. Vak in tua bang na, vak in la, vak un la. Hih, a thu bel se lo nung e maw. Hih, i khuapihte kang thu bang e sak un, thu pha pi bang no nang kithuan ci. Ama ka pa dih nai ve. Ang ken kang kuat se. Bang hiam cih leh, tua bang dan om le hangin, ahi zo lo ten mu leh, tha ngah ding maw kei leh, tha kiam ding maw cih ngaihsun kei ciang tua deih lo. Tua manin a bu chong san zong a neu lai bang e leh, lo khen ci na, an teh zuak in tua a bu chong san. Tua pen a cih pen, a cih tel ka khat om hi lo hia. Tua pen kei ngaihsun nai tai ve. Tuni nuntakna sungah zong pawlpi khat i om ciangin ah pawlkhatte hat vava ding, pawlkhatte thanem didiai ding, pawlkhatte sum tha khauh ding, pawlkhatte sum thanem ding, pawlkhatte la siam, pawlkhatte siam lo ding cih a kigawm ta nenuai ve. Koinonia. Sian nung papi na sia khai na. Koinonia cih pen bel, amang fellowship pen hia, aman a cih ciang kikoi nenua ci ve. Tua kikoi nenua teng pen balance i lak kul tai ve. A thatte, a thatna khol ding, a hat lote hia, a thatna pen tua pan a luang kiksak. Nei tha mah ta tua na. I pai ding thupi ding hi cih tua ding hia. Tua mah hi taka naupang teng thum, ma naupang 12 teng in zong a lawmpa khat a khualna un a lu met to in a, Sang kah kik ciang bek pen lum e tawh. A lawmpa i thanem ding deih lo. Amen. A lawmpa i thanem ding deih lo. Den uh lian ah, ka nuntakna sungah mite adingin ling ka suahna loh na cih tua thupi ahi ve. Ling i suah loh ding. Mite sun khatin kei suah loh na ding. Thupha hi ding tua ahi ve. Tua manin hih takah naupang tengin zong, 20 tengin zong amau sam nei napi hang mettol a lawmpa khat a khualna uh. Tua hi ve Jesu khatin zong, tuza lak pan sawng kua kua om hi ta le khat lam pial lai sese. Khua mialin khua dam ta le ka zon kik kul ve. Tukhumna a ka koih kik kul ve ci. Jesu khatin mu tu hi maw khat tua pen. Tuza lak pan sawng kua le kua cih pen ei hong hal le, 90 hi lo maw? Tapa 12 nei ngei, khat a om kei hang tu pian na kei, a ci tu pawl zong om veve sang mai ve. Ta 10 khawng nei ngei, nga khawng a pha ma in khawng kei, a ci zong om mai ve. Jesu khatin tu in ah, tuza lak pan 99. Tam mahmah hi maw? Ei mihingte le khat a om lo le, tua khat a om lo pian na kei le le, 99 tam mahmah in hong tung ngai ding. Ahi hang Jesu khatin ah, 99 om mah ta se le, khua dam mahmah, khua mial mahmah ta se le, ka va zong kik kul in ah, va zong kik ding a, tukhumna buk ah ka koih kik ding hi cih tua. Jesu khatin mu tu hi maw kai ve. Tuni in ah, tuucingte cih tua hi maw kai ve. Tuucingte i lungsim ngai attitude. I lungsim ngaihsutna tua hi maw kai tua om in thupi mai. Tu tak pastor tuucing tampi takte in tua kinei khol lo. Tuza lak pan 99 mah khat a zong kik tawm mahmah. Compassion. Bora sei. Sangkahte thei bora sei thupi mahmah. Bora sei i nih ciangin, i om ciangin, bora i nih ciangin, a vom a kang aw, a ngo a ngo pha lo aw, i kampaute tuktuk tektek a kei leh, kolong koleng a ci khawng tampi tak mai, bia sia zam bang, bora mai ve tel mahmah ding ve maw. Bopi dang om mai ve, tel mahmah ding ci bang. Ita zong sana bangte pawlkhat om maw, bora pen tel mahmah mai ve. I duh dih kibang lo, a hiang a tua, kibang lo na teng kawm khawm tua pen. Bora sei tawm na kinei pha. Tania pian piang le suin family sei dan ci ve family. Family ci ciangin tang ciang mawk in ci bang thei lo family le balance khat kizong. Hi teng hi teng ci tua bang i nute pate in tua takah mi ma ci khat kizong. Tua pen family sei dan ci hi. Tua thumna tuak tawh ngei le, tawmna maw. Integrity. Utah phiang mah cin. Nidang na Sia Kham Bawi Philippines pan ciah ciah in ah, hih tu khat vei integrity gen ngei ve. Aman bel tama cih, cih. Tawikhai tawh gen, tawikhai tawh gen ahi ve. Tawikhai ciangin tua hih lamah Tikal, Tikal maw, Tikal maw, Tikal maw. 50 lamah 50 a om lian ka tua pen, a balance khat pen, a mian pen huang pia ahi ve tua pen, a balance maw man. Hih lamah 40 lamah 60 ahi leh, 60 in leh. Tama di cing khuan hi mawk ahi ve. Integrity. Utah phiang mah cing. Honest, truthfulness. Longkabu City ci Philippines ah om in a tua kan ci khat ahi ve. American siptate na pai in tua takah Saipan China khat uh. Koi zong va pai zia le, kita weekend va pai na va piak zia le. Nok ci lo mahmah ahi ve. A khua tun mah le va bang om hiam cih leh mual tung khat ah im haih ci ve. Na tupna na sawmna pen sangsak mahmah ci. Im haih. Tua om leng. Tua i lungsim pen bangci dia om lo sawsak ahi ve. Im haih. Tuni in ah i nuntakna sungah yu yu cin min min cin. Ci ko, ko la zong mate. Yu yu cin ding. Min min cin ding. Cian, cian, cian. Cian si no. Min min cin ding mate cian. Min min cin, yu yu cin. Na tel siam mai u khong ki. Lau sun puak. Sangpi taka mate ngaihsun ding, i ngaihsunna koih ding. Ahi a in ah i gamtat khoiakna pen mate a kimiankhiatna tawh gamta khiat ding ci pen tua. deihna hi. Integrity. Khangtang thu masa a lian 29, a neu 17na sungah, nangmah in lungsim entelin thumaanna ah na lungkimna ka thei hi ci. Pasian lungsim khempeuh entelin thumaanna a deihna pen ka thei hi ci. Late 25 neu 21na sungah, kicinna le thutanna ah kei hong kem tawntung in. February kha 20 ni, 1996 kum, The Daily Herald in Chicago te tadensa khat ah bang om hiam cih leh, newlywed, Sia Cin Note dan ahi ve. A kiteng thakte honeymoon pai ding ci va pai uh, a nupa va pai na. A pai uh ciangin a sum pen US dollar tawng 12 tua honeymoon a zat ding uh pua ci ve. A mawtaw tung koih tuate amau, tai 70 khawng gamlatna honeymoon pai ding a pai ci. Tua a tun uh ciangin tua a van a suah leh tua a sum pen om nawn lo ci. Om nawn lo ciangin zingciang tadensa sungah bang suak hiam cih leh, tadensa headline bang suak hiam cih leh, Finders Keepers ci. A mute le kemte, not all believe it. Tua tadensa sungah headline sung suah lian ciangin tua leh amau ci tua leh, tua leh a sa bei lo a David ci kici mipa khat in tua a sum tawng 12 US dollar pen tua a neite kiang puak mawk hi ci ve. Hih pen integrity ta hi ve. Yuta phiang ma cin. I nuntakna sung tuni na gensa character. What you do no one is wrong. Tua hi zel. I nuntakna sungah integrity zong pen bel tuni na hih David ci bangin aman tua sum liantak, a muh liantak pen la hen la hi leh, ama ding na hi luai lai ve. A hiang lal lo in a king ya. Japan hong tuni na tua bang dan ai ve, tuni hong tua bang dan om lai ci. Mele tungah i van koih kha leng tua pen om tiai tiai lai. Japan nong dela mas tuang ni na. I tuan ciangin butang a hong kheng i van pen kam kik leng om lai ci, kuamah la tuan lo. Mite pen integrity na nei lua, tama di. Na nei lua hi ci. Tua i nuntakna sung tuni na hih mastery for service i hih nadingin tuni na tamari i character integrity pen nei ding thupi mahmah hi cih tua deih hi hang. Integrity begin on our heart. Tua pen bel koi tak kipan hiam cih leh, hih i muhnate a kipan lo a, hih i lungsim ngaihsutna, hih i lungsim sung pan a hong piangkhia hi ci. Late 26 neu 2na sungah, Topa aw, kei hong sittel in, ka nuntakna hong test in, hong sittel in, hong search in, hong examine ci hi ve. Bang hiam cih leh tuni in ka ngaihsutna pen nangmah tawh kipawh pial kei ciangin hong sittel tawntung in ci. Education without application is abortion ci. Nung in ah internet sungah PhD te mipil maw laipil cih thu kikai awk nena tampi tam mai lo. Education without application is abortion ci. Abortion ci ta phiat an ta. Kha cing lo pia ta phiat a suaksak. Pilna sinna i cih pen bel application a om kei leh a hi thei lo. Tuni tua man nuntakna sungah hih tua degree, buaih degree ngah nadingin kum tampi va kah kul, sum le pai tampi tak kul, ei mahmah cidamna kul, innkuan mi cidamna kul, tua ciang a kingah thei kawmkal khat pen mi khat in ah application nei lo pi khat in ah ahi ziau khat pen tua pen bel abortion. Tua pen a taktak in integrity om nawn lo, tamari om nawn lo hi ci tua deih hi hang. Tawpna ding bang gen nuam kei hiam cih leh, 1 hour dry cleaner ci mai ve. Puan sawpna set. Nai khat sungah keu ding siang mahmah ding cih puansawn a sette hi. Tua saibawi khat hong ci ve. Tua leh khualzin nong a pai in ah, amah i puan dang khempeuh sawpsak pai in, nai khat sung bek ahih leh sawp pak hen la, ken ka mawtaw ngak pak sai leng ken ciang khualzin pah ding ci in ah. Tua puan sai pai in ah, counter sai mah nu kia pai in ah, bang hi a, a tang mate, tua a dihna teng lem a thu ta ta. Tua leh tua counter sai mah nu in ah, nang tu na deih pah, tu deih pah maw ci, he deih pah. Nai khat sung na ci, nai khat sung in ah hong la pah ning ci. Tua sai mah nu in ah, hih pen bel tu zawh ni nih khit ciang ah ngah pan ni teh ci. Tua leh ci ve tua khualzin pa in ah, a bang ci maw kei a ci tua sai mah nu in ah, hih pen bel a saibawi bek hi ci. A kisuang bek mate. 1 hour dry cleaners. Hih pen bel ka suan bek uh hi ci ve. Kawlgam sung zong tua dan tam mahmah hi maw. A song ya le, a song ya le ci kei. Bang a song hi mawk hiam? Sia Pau Tawng na khawng lut pahpah ka le a song ya le ci. A song ya le ci ta bang teng mawk hiam ci. Kei sei wan sa kong mai le. Hia long kigen hi sia le. Nidang lai mah party sum sep lai a pen tawh, miahtui sai, mai miahtui sai. Tua om ahih ciang a, amau zong a song ya le mawk ai, a caw song ya le bang ya, he nyu song ya le ci kei ciang, Tedim a maw, he nyu song ya le. Mang hoih. Tua ahih ciang a amau pen, a ne dia pai ciang a, dini ciat ta ya la, ya le. Wan ta ya la, ya le ci. Ya le ci ciang a, mi bu ciang, a nau pa pai na, sali dia pai khau khau ci maw pai. Tua pen lawng kik thei se. Ya le ci pong mawk e yang a, a tu mahmah huan ding kim pah lai pen. Ya le cin sa se lei dia pai pan hi mawk ai ve. Tua ciang a i signboard i takai suan le lan le. Mate. Mah ci dina, dina i gen i. A piak, a mah i a pualam a i hih le, i sunga pen a kipan lo le. Philippines ah galkapte i sambuh bang hiam cih leh courage, integrity, loyalty ci. Tua thum teng tua mau gangtang ahi ve. Tua tuni i gen dan khuk pi bang hiam. Mastery for service. Pasian a ding le leitung nuntakna sung i sepna sungah, i sepna khat pongpong sungah tuni-in ah skillfulness, siam taka cuancuan ciancian a i sep zawh nadingin tuni-in ah a masa-in ah transformation, be transformed, kisam. A nihna ah compassion, kisam mahmah hi. Tana cin na cin, ka yu na te cin. Mate, kilaksak mahmah hi. Tua ciangin ah tamadi, Judah phiang mah cin, kilaksak mahmah hi ve. Ngaihte nan tisa nei mahmah ding maw ci-in ah, i lawm ngai kei ding ah, i lawmnu. A hiang i lawmnu tisa nei kei leh piang tuan lo. Pasian nasem cincinte zong, tua leh te, vekpi-in tisa nei mahmah ni maw guai ci ding ah. Nga sung pan a khat tisa pau leh i thei tuan lo. Tua tuni-in ah integrity, tamadi cing kuan, tamadi Judah phiang mah cin kina sang sa bang i thei ding tua thei hiam. Tua ahih man tuni-in ah mastery for service cih dia siante, bopite sangin mutu pen ka muh ciangin lunglut ka hih ciangin nuntakna sungah tuni-in ah i sepna khat peuhpeuh ah master, mate, mastery i suah nadingin tuni-in ah hih a chet kan kem a, i nuntakna i kalsuan dingin i tancian Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Amen.